Zoo siab ntau rov qab los ntsib sawv daws. Nyob rau pham ob yuav qhia txog qhov xaab tus npas xis pistol na. Tus npas xis pistol no mas muaj tus no mas koj ua hauj lwm dab tsi los nws thiaj li ua tau thiab koj download program nws thiaj load tau, koj thiaj download tau app no thiab yom. Xws li koj mus lub program no, lub no, koj yuav tsum nkag mus rau lub no, pais tim lub no na. Pais tim lub no ces nws yuav tawm, koj pais tim lub ntawd ces nws yuav tawm los zoo li no. Yog tias koj twb muaj npas xis qub nyob rau hauv lawm, koj yuav qhuab has koj tus qub xwb no ces koj mus qhov thib ib no yom. Qhov thib ib no xwb ces koj pais qhuab has koj tus qub uas nyob rau hauv koj tus website hauv ces yeej siv tau lawm. Tiam sis qhov kuv qhia no mas qhia qhov uas mus tus tshiab na, cov tsis tau txawj ua nws tseem nqa rau luag tej xaab es poob ho poob ib teg nyiaj rau tom tej thiab yom. Koj xaab tus tshiab koj yuav tsum pais qhov tias maij no, koj nias ntawd yuav tawm los zoo li no. Ces qhov no lawv tias kom sau koj lub npe thiab lub xeem. Qhov thib ib no koj sau koj lub npe rau, qhov thib ob koj sau koj lub xeem rau. Koj nias tag ces koj nias next no yom, ces nws tawm los zoo li no ces zaum no nws yuav kom koj sau koj lub npe thiab lub xeem ua ke os qhov no. Xws li sau lub npe tag ces lub xeem rau tom no thiab, ces nws yuav ua koj tus email, nws yuav ua koj tus email nyob rau hauv uas koj tus npas xis hauv. Ces koj ua tau tus no ib zaug li no xwb ces lwm zaus koj txawm yuav tau lub xov tooj tshiab qhov twg los no los koj yeej qhuab has koj tus no siv xwb, koj tsis tas tias koj yuav taab dua tus tshiab na. Koj siv tib tug no yeej tau no email na. Tiam sis leej twg tsis tau muaj email no ces yuav tsum tau ua tus no, xaab hauv xov tooj mus ces yuav tsum mus li no. Ces yog koj sau lub npe thiab lub xeem ua ke tag lawm ces koj nias qhov no, ces nws yuav dhia los li no. Ces qhov no txhais tau tias muaj lawm yom, tias muaj neeg xawm muaj neeg siv lawm, koj siv tsis tau lawm. Ces lawv tias teb phwb kham neb nam no yom. Ces koj yuav tsum pais khij rau qhov neb nam hauv no ces nws mam li tawm los rau koj xaiv. Koj pais khij rau qhov neb nam no ces nws tawm los zoo li no. Nws tawm los no ntau yom. Ces xws li puas tas nws tawm zoo li no, li no xwb. Tiam sis koj khij qhov neb nam pais ces nws muaj ntau qhov koj xaiv ces nyob ntawm koj nyiam. Ces xws li tus no kuv sau tias yog lawm no yom. Qhov no yog lawm no xwb. Ces yog lawm no ces lawv twb ua muaj thiab os. Lawv twb sau muaj tus email zoo li ntawd lawm thiab. Ces lawv kom pais qhov kham neb nam hauv no, tib qhov no ces nws muaj ntau qhov koj xaiv tiam sis kuv nyiam qhov 988 na yom, ces koj tib qhov no, koj teg qhov ua ntawd ces nws tawm plaws los npas thwm nyob saum no ces koj loo maij no ib qhaav no. Koj nias ntawd ces nws dhia los zoo no, ces no yog dhia rau qhov no ces nws phaj koj lub npe thiab koj tus email tau ne. Ces zaum no lawv kom rau lab hav yom, rau tus lab hav uas koj ntawm koj tus email yom. Koj tus email no mas nws xam khas ib puas yam tsav koj cov qhob muas uas nyob rau ntawm koj, lawv yuav xa tuaj cia nyob rau tom uas koj tus email tau tag nrho na. Tus email no mas txhais tau tias zoo nkaus li koj lub vaj lub tsev na, koj xaab cia nyob rau ntawd lawv muaj noj muaj haus lawv xa ub xa no los lawv xa tuaj rau koj hauv ntawm koj vaj koj tsev ntawd xwb. Tiam sis tias tus lab hav no mas yog nkaus li koj lub ntsus phoo koj xauv koj lub qhov rooj xwb mas na. Tus email ces yog koj lub tsev, ho tus lab hav no ces yog koj lub ntsus phoo koj xauv koj lub qhov rooj xwb mas. Lawv yeej paub tias koj lub npe li no tiam sis lawv tsis paub koj tus lab hav, lawv tsis laib koj tus kab ces no, lawv yeej mus tsis laib rau hauv uas koj tus email hauv, koj muaj qhob muas hauv lawv saib tsis tau li. Ces koj cov qhob muas lawv yuav tsum xa tuaj rau hauv tiam sis lawv yeej tsis muaj neeg mus saib tau na koj tus email. Mas sawv daws nkag siab li no hais tias yog qhov uas ho yuav xaab li no ne, ho tus email ne yog li cas, lab hav ne yog li cas. Tus email ces xws nkaus li koj ua koj lub vaj lub tsev, ho tus lab hav ces yog nkaus koj tus kab ces koj qhib koj lub qhov rooj xwb mas na. Ces koj rau koj tus lab hav no koj yuav tsum nco ntsoov os, koj tsis nco koj tus lab hav no mas lwm hnub koj yuav dua tus npawb tshiab los koj qhuab ham koj ntaus tsis raug koj tus lab hav no koj yeej mus tsis laib hauv koj tus email thiab. Ces koj yuav tsum rau kom muaj yim tus lej nyob ntawm koj siab. Koj rau li cas los tau tiam sis kom koj cwb tau thiab uas nws muaj yim tus lej nyob rau no. Koj rau kab thib ib no tas koj ho los rau kab thib ob ib zaug thiab, ces koj rau ob tug zoo ib yam na. Tus yam tias tus saum no koj, qhov no kuv qhia tus yam tias koj rau uas 1 2 3 4 5 no yom. Koj qab no koj yuav tsum rau 1 2 3 4 5 yam thiab. Ces koj nias qhov no, ces nws yuav tawm los zoo li no na. Nws yuav tawm los zoo li no ces koj Koj mus qhov kab thib ib no yom, mus kab thib ib no ces nws yuav tawm los zoo li no. Ces nws tawm los hais tias kom koj sau koj tus npawb xov tooj thiab koj rov qab sau koj tus email xam hoov dua ib zaug ntxiv no yom. Ces koj yuav tsum sau koj tus npawb xov tooj seb koj siv tus twg, tus uas koj siv rau koj tus email no. Rau koj tus npawb xov tooj rau uas kab thib ib no tag ces koj sau koj tus email uas xam hoov, los sis yog tus email tas koj uas sau ua ntej tod yom. Xws li kuv tus kuv sau tias yog lawm no na yom, yog lawm 988 na yom. Ces koj sau xws li no, koj los sau tus email no ces koj sau li no. Cas ntuj no luaj yuav muaj khaub thuas luaj thiab. Hnoos li hnoos xwb tiag cov phooj ywg, thov txim ntau. Koj sau tus email koj sau no ib yam li kuv tus tod kuv sau tias yog lawm 988, sau no. Li no ces koj mam ntaus lub mail no ces sau li no yom. Li no ces koj sau li no rau xwb. Koj sau tus npawb tas koj sau li no rau ces koj rov qab nias toj xwb. Koj nias next toj xwb. Ces nws yuav tawm los zoo li no, li no lawv twb qhia tias koj tus npawb xov tooj tus no, koj tus email tus no no yom. Ces nias toj mus. Zaum no ces lawv yuav xa ib tsab ntawv rau tom koj tus email lawm no. Koj nias dhau plaws qhov no mus ces lawv xa ib tsab ntawv rau tom koj tus email tod. Ces koj los mus rau qhov nyoom hav no yom. Koj los mus rau qhov nyoom hav. Yog koj nyoom hav lawm ces lawv yuav tawm ib tug lej no los rau koj uas ntaus dua ib zaug ntxiv thiab, kom thwj toob thiab yom, kom raug yom. Koj saib cov lej uas lawv tawm los no na, seb lawv tawm li cas ces koj sau li ntawd xwb lawm. Tiam sis tias nws yog tus yam tias tus hav no yom, nws yog tus loj koj yuav tsum sau tus loj, yog tus me koj yuav tsum sau tus me. Cov no koj saib seb lawv sau tsawg tus loj tsawg tus me, koj sau raws nraim li qhov no nws thiaj mus na, thiaj phaj na. Tus yam qhov no kuv sau ne, sau qhov no lawv sau los li no ces kuv sau raws nkaus li qhov lawv sau tawm los saum no. Yog phaj ces nws yuav tawm los zoo li no. Ces thaum tawm los zoo li no lawm ces koj yuav tsum tiv li qhov no los tiv, tsis tiv los tsis ua cas, koj qhab paib kuab no, koj teg qhov qhab no los rau qhov no, los pais rau qhov qhab paib kuab no, koj nkag rau qhov no. Koj nkag rau qhov ntawd ces nws yeej laib laj iaj ces nws yeej tawm los rau qhov no xwb. Yog thaum nws tawm rau qhov no mas koj tus vas xis koj thiaj taab laj iaj nws thiaj siv tau. Koj yuav taab tej app Line, WeChat, Facebook, los nrau kem npua tsab puas yam tej koob tej huv, Mus rau tej kab ce 120 yam nyob tag nrho rau hauv lub website Play Store na. Lub no ces pom kev 100 yam ntau tag nrho. Nyob ntshai tsam koj tsis txawj download thiab koj tsis txawj siv xwb. Ces qhov uas xaab tus npas xis uas ntawm Play Store ces nws tsuas yog los xaus li no lawm xwb. Dhau ntawd los mus kuv mam qhia qhov uas yuav mus taab app ne taab li cas, taab Facebook ne taab li cas, taab Line li cas, WeChat ne li cas, los mus taab koob xam hoib ne taab li cas, ho yuav los taab lub program tua virus hauv yus lub xov tooj ne, yuav taab li cas download li cas, yuav ua li cas thiaj muaj zog thiab. Qhov no kuv mam li los qhia qhov tau pais rau nej tau paub me ntsis ntxiv thiab. Vim yog xov tooj nab npau xov tooj no mas yeej muaj neeg qhia coob coob tiam sis yog mab yog suav yog lwm haiv neeg luag qhia xwb. Peb cov Hmoob yeej tus txawj tus ntse nws yeej muaj coob leej ntau tus tiam sis tias lawv kuj qhia txog lwm lub lwm yam, txog lab npau computer los sis yog rau qhov uas zoo tshaj qhov no los yeej muaj thiab yom. Tiam sis kuv saib raws li yog no peb sawv daws siv mas nws app thiab Facebook Live ub no tej mas peb cov kwv tij Hmoob sawv daws cov nyob toj siab los lawv yeej tsis tau paub thiab, ib qho lawv nyob deb thiab, lawv kuj tuaj tsis txog thiab ces kuv yuav muab qhia ib qho ib me ntsis rau internet no es leej twg ho tsis tau paub no los ho khoob ham saib na. Tsis paub qhov twg los hu xov tooj noog kuv tau ne. Kuv tus npawb xov tooj yog zoo li no na, 02099219943 tus no. Tus taab tob yog 0304866. Li no leej twg xom cai tsis nkag siab qhov twg los hu xov tooj nug kuv tau. Kuv paub li cas los kuv mam li qhia li ntawd rau cov khub phooj ywg sawv daws na.